pryd ti'n sefydig yr urdd yn cael y gwych i dysgu a datblygu sgiliau newydd er mwyn fod e'n hyfforddai llwyddiannus yn y dyfodol? Er mwyn cael y cyfle i ennill gyflog drwy ddysgu a cael gymaint o brofiadau byth gofiadwy. Hefyd, dach chi'n cael y cyfle i gyfarfod a gweithio gyda gymaint o bobl anhygol Y reswm i jyst gwneud pentisiaeth ydy yn syml iawn. Dwi'n cael wneud be dwi'n ei garu bob dynod, sef chwaraeon, felly ie, mae'n gret. Helo, penderfynu sy'n wneud y clip bach yma ar top y tŵr yn Llangrannog y mwyn dangos chi, mae gwneud pentisiaeth gyda'r un yn cyfle chi gweithio yn yr awyr angored. Yn amlwg, gyda chwaraeon hefyd, maen nhw yn ardaloedd wahanol, ond pa bynnag pentisiaeth chi'n wneud, mae mae'n cyfle i chi fod yn actif, cyfle chi datblygu sgiliau newydd wrth gweithio gyda pobl ac hefyd sgiliau hanfodol rhai sylfaenol sy'n ysgrifnedig. Hefyd gallwch chi ennill cymwysterau, cwrdd â pobl newydd. Os nag os da chi fel dream job fel fi pan ni'n gadael ysgol, mae'n rhywbeth gret i chi cael gyda chi'r opsiwn o mynd cario mlaen, mynd mewn i'r byd gwaith ar ôl chi gorffen y prentisiaid, neu fynd i coleg neu rhywbeth fel yna. A hefyd mae fe'n lot o hwyl a lot o atgofion yn cael eu creu o'n neidau. Haia, Alice yma, Pedro Sgwleio yn yr Urdd. Y reswm nes i gwneud prentisiaeth efo'r Urdd oedd i roi cyfle i plant mewn ysgol mentro yn amrywiaeth o chwaraeon gwahanol trwy cyfan o'n Cymraeg. Nes i penderfynu wneud prentisiaeth gyda'r Urdd oherwydd roeddwn i wedi mwynhau gwirfoddoli gyda nhw a roeddwn i'n meddwl roedd e'n cyfle gwych i dysgu ag ennill arian a datblygu sgiliau fi a sgiliau plant ar draws Cymru trwy gyfan o'n Cymraeg. Morgan Lewis a dwi'n Level 2 Apprentice gyda'r Urdd mewn Caerdydd ar y ffwrdd. Gwnes i penderfynu gwneud apprenticeship gyda'r Urdd a hefyd fy hoff hobi yw chwaraeon a dwi'n hoffi cael ei tanu wrth gweithio. Diolch yn fawr. Apprenticeiau yn rhoi ti cyfle da yn y byd gwaith ac yn helpu ti fagu eich hadau yn amgylchedd gwaith. Helo, Catrin Sima a dwi'n Brentys Clyn yn adr Abertawe. Nes i ddechrau gwneud apprenticeship hyn mae'n gyfle gwych i ddysgu tra'n ennill cyflog. Byddwch chi'n dysgu llawer o sgiliau newydd ac yn ennill llawer o gymwysterau tra'n ennill cyflog. Pan byddwch chi ddim moyn neud e?